Lu dipegang lagi sama si Maruf. Ngapain tuh si Pentung? Siapa yang megangin dia itu? Aduh, aduh, lepasin dong. Nih. Kan gue di sini. Tuh kan apa gue bilang? Gua dibantuin sama si Bunglon. Tuh lu dipegangin lagi. Aduh, ning, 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 ning. Maju, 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 maju. Woi, pada nyariin apaan lo? Si Toge pakai apaan tuh? Mau main kuda lumping kali. Dia ikut ketawa. Tahu, Om. Bukan si Toge lagi dihukum di sekolah. Kok dia ada di sini sih, Bos? Oh iya ya. Eh, Ge, bukannya lo lagi dihukum? Kok di sini? Gue bilangin kepala sekolah lo. Bilangin aja. Emangnya ada? Pak, aduh, si Malum mana? Aduh, Bang, kok hilang sih? Aduh, jangan dia kabur lagi, Bos. Betul. Gue. Lu ngapain sih pakai keluar-keluar dari dalam lo? Hah? Ayo, gue masukin lagi ke buku. Tidak bisa. Mau gue paksa lu? Hah? Coba aja. Bos, bos. Waduh. Wait. Wah. Lu lagi godek? Hah? Betul. Ngapain lagi sih lu ikut campur urusan anak-anak? Si Maruf kudu balik ke alam itu. Dia emang demen di sini, ya biarin aja. Kagak bisa. Pokoknya tuh manusia bunglon kudu gue balikin. Ye, maksa. Mau gue tendang lagi nih. Lu mau ngalangin gue lu? Hah? Maruf, lepasin lu nih. Lepasin gak? Demen nih gue berantem kayak gini. Kagak usah pakai keringet. Lu pegangin yang kenceng ya. Gimana lu? Di sini ya, pegangin ya. Siap nih, satu lagi ya. Siap. Lu rese lu ya, kagak bisa diajak bercanda. Ya. Jatuh lu. Lihat, si Maruf aja bantuin gue. Rasa itu. Ngapain lu nyuruh-nyuruh gue balik? Enak aja lu. Pokoknya si Maruf tetep gue kudu balikin. Hah? Lu mau main keroyokan lu? Awas ya, mau gue keroyok lagi. Bantuin gue ya. Ayo, hah? Udah, biarin aja manusia bunglonnya pergi. Bos, dia tatawan manusia bunglon, Bos. Iya, Bos, tahu, Bos. Tahu dong, emang lu aja. Udah, biarin aja. Daripada lu manfaatin yang kagak bener. Ngapain lu ngatur-ngatur gua? Lagian si Maruf itu gak bakalan bisa pergi jauh-jauh. Gua punya ini nih. Makanannya si Maruf. Oh, jadi lu pakai itu. Coba bawa kemari. Gak bisa. Lu mau ini? Asal gua bikin boyok dulu lo. Boyok. Ini. Coba aja kalau bisa. Wah, dia nantangin, Bos. Nantangin. Bikin bonyok gua. Tenang, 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 tenang. Biar gua aja, Bos. Kita sepantar ini. Hebat. Lawan, Nih, lawan yang kecilan dulu ya. Aduh, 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 kok lu meluk gue sih? Berantem, lu naksir ya sama gue? Belum, ini gue kesana, tahu. Wah, waduh, gawat si Maruf. Gue kudu waspada nih. Maruf, kemana lo? Jangan cuma dijegal dong. Bantuin pegang. Repotin gue aja lo. Udah untung gue bantuin. Cerewet lo. Tenang aja, ntar dia gue tangkap lagi. Ya! Mana sih Toge? Woi, lu mau nonjok siapa? Gua di sini. Udah lu di sana aja, lupa ya. Bonyokin, Bos. Bonyokin. Lu terima tinju gua ya. Ya. Bagus, pegangin terus ya. Rasain lu. Masih berani lu sama gue? Hah? Hah? Aduh, kalau begini terus badan gue bisa hancur nih. Gue mesti ngakalin si Godek nih. Ah, gua dibantuin sama si Maruf nih, ya Ruf. Mana si Maruf? Hilang-hilang aja lu. Hah, ayo. Gue Maruf nggak ada. Gue pura-pura ke tanah. Eh Godek, maju lu. Hah? Masih berani lu? Hah? Lu ini yang bonyok, gua kagak takut. Ayo. Het. Ayo. Yuk. Aduh, gue ketahan lagi nih. Wah, gue pegang ini. Ah, ketahan lagi. Lu dipegang lagi sama si Maruf. Ah. Ngapain tuh si Pentung? Siapa yang megangin dia itu? Aduh, lepasin dong. Ih. Kan gue di sini. Tuh kan apa gue bilang? Gua dibantuin sama si Bunglon. Tuh lu dipegangin lagi. Aduh, ning, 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 ning. Maju, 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 maju. Maruf, lu kemana nih? Gue pikir lu pegangin dia. Ini bos, begitu kita serang rame-rame aja. Ayo, ayo, dua, tiga. Gitu lu pengen bikin bonyok gua. Kok gerakannya Toge bisa cepet gitu ya? Cepet banget. Ini gimana ini? Biarin aja, biar kompak. Jangan ketawa lo. Gua ajar lo. Enak. Lo kata gua nggak punya akal. Bagus Bunglon. Lu lilit aja terus. Lu tahan. Aduh. Saya nih. Lo pikir gua kagak tahu. Ya. Waduh, kepotong. Waduh. Waduh, kucingnya mental kemana tuh? Wah. Mau gue potong-potong lagi lidah lo? Hah? Kabur. Weh, kok si Maruf kabur sih? Hah. Lu kejar aja. Hah, dia pasti bakal baik lagi. Gue punya makanannya. Hah, hah, si Tino. Udah deh, sini. Kalau gitu, ini buat gua. Lu pulang ke sana. Bau, mandi sini mandi. Ini kan makanan kesukaannya si Maluk nih. Kok bisa sama lo, Ge? Iya bang, si Tino kan makannya buat ngendaliin dia. Oh, gue tahu. Tino pasti dapat dari si Godek nih. Ah, sini, sini, sini. Ya, gue buat mancing ah. Ayo, mana lo bunglon? Hah? Mana lo? Pada tiduran di sini lagi. Bocah pada males apa? Ah, sialan tidur-tiduran. Gak tahu apa kita habis dikerjain habis-habisan sama si Toge. Hah? Lu berempat bisa dikerjain sama si Toge yang sendirian? Ah, ya udah, sini. Mana makanannya si manusia bunglon? Sini, gue mau manggil dia. Udah diambil sama si Toge. Hah? Gimana lu? Kok bisa diambil sama si Toge? Bisanya cuma marah-marah aja. Bantuin dong. Siapa yang marahin kau? Sakit. Buruan. Buruan, makanan lo nih. Oh, Bang, kok kagak keluar-keluar sih, Bang? dulu. Ah, Lama banget, Bang. Bang. Apa tuh gue cari aja, Bang, pakai ikat ajaib ini, Bang, ya? tet. Lu mau nyari-nyari, bilang aja lu mau main-main sama ini ikat ajaib. Kagak pakai. Buka. Bang. Buka. Kagak pakai. Aduh. Lu emang doyan mainnya lu. Habis lama banget sih, Bang. Mana sih? Ke. Tuh, lihat tuh. Apaan, Bang? Oh no, di atas pohon kelapa lo lihat tuh. Apaan sih, Bang? Kagak kelihatan. Bunglon. Mana, Bang? Kagak ada, no. Lihat aja sendiri. Emang kagak kelihatan. Tapi lo lihat tuh, lidahnya melet-melet. Coba lo lihat. Oh iya tuh, Bang. Bang, kok cuma kelihatan? lidahnya doang sih, Bang? Itu dia. Nih, dia lapar nih. Gua tahu dia mau di makanan nih. Bunglon, sini lo turun. Bunglon, lo mau kagak nih? Hah? Kalau mau turun. Ya. Aja lo. Agak sopan lo. Lo kalau mau turun. Hah? Turun. Bang, kok kayak begitu sih, Bang? Serem banget, Bang. Namanya juga manusia bunglon. Tung, bagi dong makanannya. Mau makanan lo? Boleh. Mau. Dah. Lu kudu ikut gua dulu ke alam lo. Mau? Bukan gua nggak mau pulang. Gua lagi nyari obat biar kutukan gua hilang nih. Emangnya Bang Bunglon bisa dikutuk kenapa sih? Lu mau tahu? Dia nih itu kurang ajar sama maknya. Makanya dia dikutuk. Nah, tuh kutukan bisa hilang kalau dia udah nyium kaki maknya. Maka lu jangan kurang ajar lo sama mak lo. Habis, mak gua kawin mulu, gua kan kesel. Biar bagaimana juga dia yang lahirin lo. Lagian apa susahnya sih bikin orang tua senang? Sok tahu lu. Lu kayak bikin orang tua lo seneng aja lu. Udah ngerti. Udah sadar. Kalau begitu, gue pamit pulang dulu ya. Gue mau minta maaf nih sama orang tua gue, sama emak gue. Biar gue balik normal lagi. Nah, udah lu, sini, buruan, masuk. Ayo. Tunggu dulu. Main pulang aja. Bang, si Maman abang ngumpetin di mana? Oh iya, Maman. Maman lu umpetin di mana lu? Deh. Iya ya. Mana Bang? Abang ngumpetin di mana? Itu. Waduh. Wah, lu kelewatan lu. Heh. Lu kata pajangan lu tempel di atas plafon. Hah? Udah saya nggak ngasih ngunjuk itu jangan marah-marah, Bang. Minta maaf. Maaf. Anak orang tuh, anak kecil. Udah, jangan pada ribut mulu napa. Nu bantuin lo si Maman. Kasian. Turunin. Ya gampang. Wah, akhirnya bebas juga. Lu kagak usah takut, kagak apa-apa. Dia udah jinak. Lu kagak apa-apa kan? Tidak apa-apa. Kagak apa-apa. Lu kagak lihat dia dibekep di situ? Hah? Gimana nggak apa-apa? Ngaco aja lu. Man, maafin gue ya. Ya, tidak apa-apa. Makasih. Lu Man, digituin kagak apa-apa. Toge, begitu bagus, berani maafin kesalahan orang lain. Lu tahu? Perlu dicontoh. Ya, Toge, tidak apa-apa. Yang penting Maman sudah selamat. Ada apa, Pak? Kita dipanggil sini. Kalian dihukum. Hah? Dihukum? Emang kita kenapa, Pak? Karena kalian telah menggunakan tubuh saya untuk menghukum si Toge teman kalian. Hah? Bapak tahu dari mana? Itu urusan saya. Sekarang kalian Bapak hukum cium tiang bendera ini. Hah? Nggak mau, Pak. Pilih cium tiang bendera ini atau kalian cium lapangan. Ini aja, Pak. Ini aja, Pak. Sebenarnya kenapa sih mereka dihukum? Aduh, panjang ceritanya. Ntar aja ya. Mendingan lo nonton tuh. Nonton aja tuh. Cium tiang bendera ini sampai bel pulang sekolah. Ya elah, Pak. Ya Pak. Contoh saya, Pak. Atau mau cium lapangan? Ayo, aja. Emang mau tahu rumput apa? Udah aja, Bapak. Gantian, cium itu tiang bendera. Wede. Gimana?